suffocation du taux croato sur le totem corps. Sur le totem corps, le cas cloue l'être. Et c'est ainsi que se dresse le totem total dans le cas de la croix. Là où se cloute la naissance du gouffre dégorgé du réduit des signes. Ces stigmates de la langue, comme des sacs vides de vie sous l'état du totem de chair et totem de fer dans le brasier soulevé de son érection. Comme un corps monté dans la croix de l'étoile et planté au cœur de l'aspiration des espaces. Ces trouées de remous, ces nouées de néant, ces tournoiements de spires comme des suctions béantes aux ventouses de l'anéantissement où le trou avale le trou sans fin qui s'enfaille dans l'éclair où la foudre tombée roule le corps au centre éclaté de sa tête. Là où gît l'espace remué de la conscience suffoquée dans le taux croato et comme étranglé jusqu'aux terminaisons nerveuses de la langue. Comme des prismes gluants qui gonflent la terre noire des soulèvements de cette conscience déchirée dans l'arbre central de son écartèlement où s'ouvre la nef des cendres. Et où se tient le cas-corps dans sa croix de chair et d'ombre comme un double traîné dans la minéralisation du d'or. Ce glaçon avalé dans le râlement de la langue qui hale l'agglomérat des roulures de l'agonie de ce monde aux langues glacées des morts où s'écume la survie des corps. Comme les contractions dans l'aveuglement où les nerfs lèchent le trou de cette douleur à vomir à la bouillie des signes comme des spasmes de viande tournée où remue le gisement des confins dans sa caverne de broyage. Là où la larve et l'ombre s'écrasent dans le sas inné de la matière noire. Là où s'épuise le roulis des corps avec ce soulèvement dans la cavité de lumière où le bloc au bord bascule à l'aspiration sans fin de son carnage dans l'état baveux des substances de l'abîme. Yeah.
L'anatomie du non-être. Un non-être, c'est un corps, et ce corps se débat dans les gargouillis gluants de l'inné. Un corps dévalvé de la barbaque interne du manchon de muscles tendus et de parois d'affres qu'il expulse des limbes du non-monde où se tiennent toutes les réserves de viande sans conscience. Ce nid noir du nez nié où le sang-corps suce le vide inné qui ne le voit jamais naître à la surface béante du miroir. Et là, ce n'est pas le mal qui tire un coup, mais la matrice du néant qui aspire ce coup en le tirant dans son gouffre pour en faire du non-être et l'expulser dans sa forme de corps. Comme une suffocation du néant où il doit devenir ce sac de matière noire où palpite la membrane sans lumière. Comme cette poche de mots morts qui rumine sa non-existence dans sa traînée d'obscurité mauvaise où s'accrochent des lambeaux de chair et de nerfs déchirés par toutes les trouées de ses manques, par tous les pores de ses appétits, où le crâne cuve le moulage de sa bulle d'ombre, au trou de sa langue dont les nerfs gantent l'étranglement des coulisses de l'absence. Gainage au goulet des sanglots où les mots arrachés de la matière flottent dans le vide sans matière. Et des mains de vide maintiennent le corps dans le trou de son crâne. Et le drame en écharpe de cette impasse avorte l'être signe. Arraché de l'infinité des cils de l'univers, stigmate originel du nez dans l'invivable, là où le corps de douleur entre dans le corps du langage des agonisés de toute une société de mots morts en marche dans le néant des fins de monde. Ainsi, le non-être et sa matière noire avancent comme des cadavres dans les mots morts de leur destin. Marchent forcés dans l'aveuglement, au fourmillement des morbacs qui recouvrent la surface entière jusqu'aux frontières du miroir noir de son non-monde. Car il n'y a pas de non-être sans carne, arraché, sans nerfs déchirés, sans démembrement, sans fonction vitale qui palpite dans les alvéoles du langage de lumière noire afin d'y organiser le sas vibrant du sang-corps. Ce mortier du broyage des règnes, de cercle de sang en cercle de cendre, cerclage des écrasements, meule noire d'une anatomie sans être, déchirée dans le gouffre de son propre néant. Et dans cette daube, le non-être bouffe le trou de sa conscience. Auréole du trou comme anneau de crassier. Trou noir de l'ex-être, gouffre du non-être, brame dans son vide, comme un clou dans son trou. Comme un fou dans la cale de sa nef, comme un incinéré dans son bûcher, comme un damné définitif dont Dieu refuse le corps mort du sans-être afin qu'il puisse finir de pourrir dans son propre néant. Et dans le cratère de la gueule carbonisée demeure ce fond de source du langage. Encre d'ombre, bruissement de vide, clapotement de révulsion où le mal blanc s'engonce dans les nerfs, où se tissent les soies noires de la langue, à mortifier les mots, à mortifier les morts,
à coudre les pensées noires qui s'immiscent dans la matière par le cocon du crâne et sa doublure, qui débobine et retire un à un les mots morts, de langue morte en langage des morts dans le trou sans repos de la matière noire. Poulie des corps, mât de charge des ombres, où une langue vide, ni vivante ni morte, s'éternise dans le magma de sa lumière noire, comme l'écœurement du mort-né dans les suaires, comme cette suffocation où souffler n'est pas joué, d'une vie qui disparaît pour ne plus jamais revenir dans le gobe mot du gobe mort. Ce grelot du crâne où se lancent tous les osselets du langage.